Msonkhano wamphamvu Honorable Mumba mukumva bwanji mukaona khwimbira likulu chonchi chikoka ndikusanga kwambiri kuti anthu anabwera maunyinji wawo siza kuti akufuna mbotenga chakwera komanso ayeneyo ngati amene ndifuna kukhala MP kuno kumuzi wathu. Sitinaone senior members of the National Executive Committee ya chipani cha Malawi Congress munali nokha pano, not even a fellow minister kukutsatirani. Ife ona tinene kuti chikuchitika nchani sipana dzadze apa iya kudzadza ndekwa dzadza ndi what's the difference ilo ndifunso ndayanga what's the difference bazaza komanso anthu anabwera kudzadza ground yonse and I'm happy with all this. Okay. Ndithu ambiri mara mudzienda nokha basi misonkhano tiona kuti tipanga bwanji koma no I'm comfortable with the way I'm managing my things. Mwapereka maambulance lero pano ndipo munanena kuti mafuta adzipezeka. Amene akupereka mafuta ayo cholinga chake nchani? Okay, mafuta wandoti ndipanga ndekha komano ena azipereka kuti athandiza nkhani mafuta pokhuzidwa ndi chimene ndipanga kunoko ndo muzi wamkulu nayeso komano kuti amakhala planta kuti ya njira limene iyi tilengepo gawo ndi kupanga campaign ya Vice President wa Malawi Congress Party Deputy President enaso anapanga donate njinga za moto 8 just to support my cause. Ndiye pamakhala anthu ena amafuna andikuthekera kuthandiza koma zimafuna kuti apanga bwanji ndiye apapa aona kuti yayi mwina kuti poti pa ambulance kumuzi nawonso anini kuti thandize nkhani kuti yokai apange mbali yawo. We have not seen any senior member of the National Executive Committee of the Malawi Congress Party, not even a fellow cabinet minister. What us watching from a distance, what should we read in these developments? Nothing to read. What you can read is that kuti nabwera ndeka pazaza. English for our English audience. I don't know English. Okay. The thing is, I came alone, and the ground has been filled to capacity. That is what matters most to me, to speak to the people, especially the multitudes. So whether there's no one from NEC or there is someone, the ultimate goal is that the ground has been filled to capacity and people have come to listen to the message of Chakwera and even myself. I'm asking this question because your fellow cabinet ministers, yes, there are sometimes 3 or 4 holding one rally, but this is only you. The question is, what should we read in this development? We've got different philosophies of how to run political rallies. I believe at the moment we need to spread out so that we can get votes for Chakwera. We can't all be together one place in Katingumbi. No, let's spread out and work as individuals, working as a party in unity with one message that let's put together votes for Chakwera. Otherwise, being Tonse Pamozi. Very lastly, what is the fuel plan for these 2 ambulances? I plan that I'll be fueling the ambulances as well as I'll be paying the drivers as well as maintenance costs for the ambulances. But on fuel, one lawyer who comes from this place, because I didn't seek permission to announce his name, is a counsel, senior counsel indeed. He has offered to provide fuel from today until December 2025. We are told that there will be primaries this coming Saturday. Yes. How confident are you that you're going to win these primaries? I'm very confident, but you know, elections are linked in convention. It matters who manages the elections. But so far, I'm very comfortable. Mchichewa pali masankho a chilambula amene akubwera pa chiweru pano. Inu mukupikisana nawo tikumva kuti amuna ena awiri atatu mtima sukugunda ayo pangono atokana zovuto ngati zimenezo ndimanena asikunena kuti tikamanena choncho sizotanthauza kunena kuti tikuombera manja kuti amumba ndiye kuti mudziderera utsogoleri wa chipani sindikuganiza choncho kuti amumba akuderera utsogoleri wa chipani kwa ena akumalankhula mwina motero. So all in all taonera mwambo wa mtengo wapatali panali munthu pano ansisa amati nyanja kunawadi komanso anayankhula mawu kuti kwa beba mkuno kapena sinda kumveni bwino kuti kwakoma ndikuno Brian. For whatever reason, zimene sanabwerere kandi maneki members whosoever nde anali ni mpata kuona zimene zachitika panopa. I think akwena kuti akhale pasanga ampange reflect kuti kodi amaine akhale pano kapena akhale kumene aliko. Because at the end of the day, as a party cholinga chawo ndicho kuti apange anthu kuti asankhe ujeni. Asankhe chipani cha MCP, asankhe Chakwera ndi ma members a MCP. So for me, at least kumaona munthu kumayika credit where it is due. Takati kumanena mbuyo omwe kuti tidaona
malemu achilima akupanga ndale za class. We have seen that class. Exactly. We have seen That's that my class. point. Yeah, Zimene ndikufuna ndinene. Yeah, Kuti that's right. you can see that class mutakuona mabanners amene ali kumbuyo kwatuwa. I don't think kuti even as a party akuona ndikhulupirira kuti ndi initiative ya Mumba iyi kuti pakhale branding momwe kuonekera pamene papa which is towards chakwera. So as a NEC member you need to make you need to look at this and say kuti guys shouldn't we be sharing this credit? Kapena credit zikanga ndipira kwa mtu mmozi just because probably we are trying to vuto la kumalawi kuno chicho seti mapanga ndale. Panthawi yokuti tende ndigwire ntchito anthu ena akupanga ndale. Tiziphunzira kusiya ndale pambali ndikukhala ndi cholinga chimodzi kuti chipange which I believe ku MCP ko ndofuna kuti apitilire kukhala mboma. One thing that is very clear zikuoneka kuti ku MCP ko alipo ena amene sakupumana wabwino amumbawa. That's what I'm seeing. Ndikuona molondola. Ndikufuna nene pano pazi. I offer no one an apology. Ku MCP kwakhala kuli ndale zina for quite a long time zimene zimapanga suppress ma views anthu ena. Amumbawa ndikuuza ndithu alipa ku MCP amene feti malankhulana nawo akupanga attend kukaka faction ngana ka MCP kamene their views samamveka. So kubera kwa Mumba anthu akumanya kuti at least somebody is able to speak zimene fesi matani simatakulankhula. So ineyo ku MCP leadership as a whole kuyambira kwa mchokole wa chipani ndikuona ngati kuti apange embrace the change that is fast blowing mu chipani cha MCP. Ndibwerezenso ndale za 1994 sizingakhalebe mpaka lero. Izi zipanga evolve, zipanga transform. Mmene achukira Mumbamu proud pula komanso chipani sichikadakondwera angakhale wina onena kuti uyu wiyayi. Ignore him at your own peril. Here is a guy who is doing things differently. Osati zolowezi zomwezo zomapanga zinthu osakupasa nzosatira. Ndengati musakumulabada musamulabade mukuziwa kuti koma akuluakulu tikupoyira papa zikhoza kuluza because izi zimeza chitika papa sambiri ku MCP amene akhoza panga zinthu ngati zizi. Nkubweresa anthu mmene abwerera anthu apapamu. Anthu just one man. This is just one man. Ndikumachita resonate ndi anthu ndikumatha kuziwa kuti uyuyu akufuna zakuti ifenso tifuna zakuti tikumvese sana. Anthu ochepa pano pali madera ena anthu ena ake kuti apite okha sangakwanise. Koma ina I'm telling you Mumba atha kupita malo ambiri amene ena tikumva kuti akupita ngakhale ku Njamba Freedom Park. For the first time somebody is daring it. Somebody is daring it kuti ndikupita apo pamene pajamba and he believes kuti anthu malingana ndi mena mumvera ndi zimene akunena anthu akapitanso amusatire kuti amvere. So akuchipani amene akukhala kusisitikabe mukusisitika chifukwa chani? Uje na skefa maimba ukoko kuti wakuya ndi mfiti. Chifukwa munthu nzako wambali ako akamapanga zinthu yokumakwiya. He's bringing numbers. Yes. He's bringing the much needed attention. Yes. Imene imasoweka ku chipani cha Malawi Congress. Yes. If that is not politics, tell me what it is politics.